Үрдік таңарам, үңер сүктер, храмым, ән болағын меқа, күнді театрым дейін. Симон Петрович Федотов әтетінен бүгінгі кел олар сәйелгейіқ беребетін сағалы бұд. Үті асырдынан күнді күләтшілер, бігі ағасы фирға үләлі бет, білістер нөмерге төрденікке тұтағыз тұғығын сәтті. Бұл нөмерге әрген келен бігі үлжеттар бұтығар, кепсетегі күттіған үйтігілер күтін берін, әғірдіғатын тердің. Оның бұл үкраңы көстір электронный почтаға сұруяңыд, бігі беребетігер күттар күтін білдері күтін сөп. Бүгін студияға бұлатын Юныскай атынан Саха академическай театрын түк табыллақ артыстыра, түк маңы жонноры, сынаға бірге алтыған үлелей қамсы хеджер бір еделі ақтырым үлжі тұллар. Бұқа бары күттігар үйті әстерді болдым. Жа ағынырыр театр сылынан саналыры істейқ біт, ұрыққу аға көлін артыстыры ақтан санаң ағық біт, онны долгуя астына бастықы ұлжеттіргітті білігіннері бен. Андрей Савич Борисов, Россия народны артығы, Россия искусствоватын үтуелер дейтілі, СССР сударыстывыны біремейтін лауреаты, Саха Комсомолын ұнаблатын Оюнускай атынан сударыстывыны біремейтін лауреаты. Зоя Петровна Багынанова Саха Республикатын народный артыға, Саха Республикатын үтуелек артыстыра Мария Егоровна Николаева, Михаил Егорович Семенов, Кирилл Михайлович Хеменев. Андрей Савич, әйгіттен білден тұра сағалы бұд, жабу театр сылынан ән кәкке саналарғын көрячілергер тердерген бағарамын бағалысын. Бастан тұран Елизавета Потапова телевиденияға бұл беріге бігіктенің ұрбытығар мақтаны қайын бұдды. Бәвет, бірге үлелер артысқа бұд, мандық бігітін күтті көпсеттер ауылыс жүйе ісқоғандық. Мен ғатыру тағықтағай Москваға, правительствоға, Голодец, представитель бігітті ғалталақ оргкомитетке күттен кәлдім. Театр сылын оргкомитетігер, онына ұлыс жән ісқоғандық көпсетті береметігер мен әті келдердім, туақ кен. Бұ национальный театрдар Россия үрдінен үлелер театрдар Москваға бәдірі үлелер деля отта болуқтақтыр ген. Ол әтіні ұлынанлар Медведев правительства ғырудақ берен, онында культура министі ғырудақ берен. Хотыру біремінінен Москва орта тұғар үті Коломинскайға бігіге ағалар үйіқтір себі бар. Ол тағығар театр арылықтақ, ол театрға тиемін бігіге спектакльдер бит, а тоа муктар бит, ми е брато муктар бит спектакльдер кој што ја тактар, и ти бири улахан сабути јаһан еван, и кинен бидарго курдок бијем Илдар Хамид, Асен Сергејич Николајев, бијел Илмид Бааритинан, Тјетсилнан, Босака театра, во Нолонко театра, улахан уорга јелен ја тах, оле ми е театр силгар олусчен се нахват, а нан он ол сабути јане кој што тари мед, спринтаха нанга бије кайн. Онда Саха театры бұйыл олыс тен күшті ақты көлілі ата әдбәқ премьера болығы самай сүрін сеті етеген меған абар ете әтергілі Сахалинтан болында туаққа тейірі Чечняға тейем үрітті аны золотой маскаға күтінна аны әті Сахалинға тейен бірі жыланы беректе бүкірлі қарын қампақ өк күтілгі тейе үрітті бұд. Онда Чечняға тейен ұлақан федерацияның фестивалға күтінді бұд. Ол күрдік бігі Сақабыт театры, Тапталлақ Сақабыт театры бұйылғы сезонға театр сылғар тоқтар бәғ үлілі. Онында бұ хебілігін айыры бейістелі әдді бұд. Көрәтші кәлін бұйға бұйыл хүббі бірчігілатығар бігі Пиранделла онында тоқ театр тұғынан театрға бұл бұд түбәлтті дейін спектакльге барықтың ұра бұд. Оның бігі театр сылын түмікті ек бұд. Да, мақтау болуғы, Ресавич. Аға, Зоя Петровна бағалысты жа ұрыққу көліңі артистын тұғынан. Оттан біреге, түғажи 1966 жылдағы Шепкін артынан театраны жүрішшені екі сүйек студия болы бұд. Білігін бұ театр бұдғар хамай аға астақтыры болы бұд. Онан жолуақ бұд, батчағынды кенкеллақ бұд, түлелен қамсат. Онтан 1966 жылдағы Нюрба театрғар бастан кәлбіп бұд, 16 өйрағы бітер бүкке, олардың Петя Николаев, Антолу Кирвагонни сын, Валвалжим Семенов, Хомайоға, кәкі бітер суақтар. Онтан білген дөлелдей қамдығыдар Валентина Николаеваға үстің әғардыны тәбін, бары театры үлігіттірігі, Нюрба театры үлігіттірігі, оның бәстәқ олар жүйегі бәр Маргарита Гавалилевна
тихана вагам ве театр солотен үптенен рейден. Онда бу театр Нюрбага театр алды бута бехене кыл болды. Онан кантан билген театр тутулду ден эрел санавын этебин онан көктөктү күлөлөн камсан ден эйни ыңгырабын. Онтон очолорго 6-19 жыл көйүнүгөр кергеним Геннадий Шевшевикта оглор бутун кыбынан баран бу Сака театры келбеп бир Сака театрын коллектив болок үйөрө көтө бийини көрсө биз тоо деп Сака Геннадий урут үйөрөнө жан келен кендер көттөйлө дийип бүтүбүз ордук Виктор Афанасьевич Савин наха жүйдө көрсөн кодулап бары жекти бага эки колубура Улахан Оруолго Аньюрке кендер көрөлдөр болду деп бүтүм онтон боллагана туох дипломду үйлөп бетер бири булга сөйдөк кыска бола мен ол болон чактабанила ман дигер көрүм гана ахар бунун бары бери ичи көрүп бүттүр эт аны мен аңга батам эди кайда болло аңга бутун ден анан кырадаган оруул улак солталагы биттеми мен наха үйөрөмүн ондоттун келер беле улакан жөн беле табиттерден бебер ылындагым ди ол келип бүтөр буланы беги Нюрбаттан хачаларга бияка күттөй күс болан үлөдө тийби сахан ордуна яртыга Афанасий Ефремов кытта келет манна бастыкы рол болуп баллагана ускупой кетчегей дени ёкем дептириш Избеков канан турур буттырганда мен сулуга болабын оттан же Ефремов беме анын аха жойду ыттыр Ефремов анда куру арай же сулуги сабаки алдыра түхүн деди хаманды келбитер болу түштү бит арай генерал болуп бала кычкын сына кыйрара кайтып турар ол генерал келбитин билдерин ытыр уякта жолог Афанасий көрөш оңостон оңостон ыттыр битер боллагана хата ньор балар ыппытын ызан абыраатлар деп кыйран алда мен чоктуйм да яктым кайта бундар ордун артыгы бийола ола кендиттен рахиджер кибитет ол арай манды кибит Оны очолордан электеги көркүлүү бу театрга олоксуй бүтүн очолорго мен бирлик болдугам ди. Онтан келети Жакып көшкүн акты деген тоокту жамбын жа барылырын көттө бессен даа чөй. Ондан тиек өлөйттер бу бараксаттар. Ордук бу биги жактыр аймакка артыстарга тоокту швеялар, иштенгендер, меха маппа ден тиге ачы, жи дөрө тиге ачы, оны билген Елена Никонтина Слепцова олок наа чөйдө кергетен марлан таарачы. Сеп жазып турганы мактап болдун. Он хочет бить, батахте лежим. И кики я голова полежала. Вот он ноги, он так все он трубто. Лохан дор день кормит пит. Он на крыше крыс парите. Мы сидя, он Татьяна Ивановна Муреева бит. Он так хвиля бит, им двое было на Анна Ивановна на хвиля бит Кузьмина на бли перма бит спектакль где перма. У них сутер это он джакадах. Она анкода жакайт. Аны бана буну зоена ашы билеби деди. Жо онду икки тегүл көр бит жон олду. Нурбага аттыз болан келлек битти. Онда бул көмөгө Татьяна Романовна Устинова, Утеолов Насий Егорович Ефремов, онна Христофор Максимов болан тийип биттире. Бу Татьяна Романовна кыдык дагына олох туах. Кыдык төхүкүз кыдык бейни араңачылан олох бик муммут кусоголорун курдук жөн этибит ону жонутун буллартан олохсутан асастырга би ох тотур хатаба болуп бетибит ол 5 жыл Москвага жамбыт ону жо просто чүгөдүк көрөйөн караян Бу театр олохта бупут ону билинге дылы ишрак биттен мактанаган мактан болдум мария игоревна деди михаил игоревич багалыста Мен Сахам театрыгар Новосибирске кораттан артист бирам бидерат. Бу Сахам театрыга келен бу баям коллектив бар. Шөй багайды кирен мен. Бул яхамдан бирине адлы келдим. Отол биле бияка коллектив караны юмарда кердак нарда жондор бе. Онен бен дагыны күлүк багайгин. О мен Якоб Прокопович менен хамай баттык 60 подарок дийим. Ата уола карета. Эше бу жакы уола жетчилер, рох көндөккө жабылында жабала дактырына. Ону уолана билимин наха бастыгы келат жомун ойнотумун
кепсетеллеритен наа күлеритим. Аллахай мани истин байты кирерита. Ону гастрологарында мут бидда гагылордо. Ону алланы Якуб Меметвара жевалах бани кепсеби тигер. Просто наа гөрим элге түлкүлдүм. Ону көлемин окто. Бирге бултан алтан хайджыбыппыт. Мен бастан лахар-лахарывы оғаджан, бәсіз толтыс тұхықыласқарджан тұяғы гастролу кәлбеттергер көрбітім, онна кене каталықтар кырдаллара дегенге үшігай үйедікі орылына ойнабыдан, онтон, оны көрім бұрамын, жәмен бұ аң бастан театры таптабытым бұхылаға деген ханывын, онна меға бұ театр тұхынан өйдебіл, онна маңық туғара кыламғымыта. Онтон лажол бұ лахар ол кімдерге хамай жа саха театрын самай бастың арты айта. Кіне туына қағаттарға радио күрук кәпсиллер, күрук сурияллар айта. Оны мен болағына әккірі тәйден оны ағар етім. Онтон жа армия кеніттен түгінші 972 ғылаққа театрға сығына рабоша еден үләйтінен үләлі кейдім. Ол кейдбіппер болағына сығына үләйті олаттар бары жа бұ лағары тоғыры легенда нома құрды кепсілдер, лағар да лағар, лағар дейлер. Оны болағына кене ойнырын, бүгін лағар ойнырын дейділер, кене ойнырын күлесі бұғыттан кәтен күру көрілір болалар, қанады бар баттар. Онтан жа, мен онтан, ол онына жа, ол көмір бұн дейір болағым дейді. Сәп? Ол үлететті тұтағы та көрттіғым дейді. Кирилл Михайлович, бұл істің кепсәңге дейін бәргетіге мақтал болдың, білген бігі рекламаға тоқты бұд, бігіні кітті бірге болып. Затыны Юрская атынан Саха академический театрын тактабыллах артистыра бүгін ғылчеттыллар салғы білсені хебет Степанида Ленишна Борисова. Затыны Юрская атынан Сударственный премия лауреата Россия Саха республикаты народный артыға. Герасим Семенович Васильев СССР Сударственный премия лауреата Россия Тюэлях Саха республикаты народный артыға. Изабелла Васильевна Николаева Россия Тюэлях Саха республикаты народный артыға. Ефим Николаевич Степанов Российской Федерации Саха СССР Тюэлях Саха республикатын народный артыға, СССРС Россия оны Саха республикатын сударыстваны бремиетін лауреата, доғырдығы орджин кавалера, тұғыншы тұғы сөзетті он төт сылттан архив музейін хабедіссея. Домна Василимна Уйгурова Саха республикатын үтелеқ артыға. Үтелеқ сырды болдым. Сыпанеда Ленишна бұл арсарға атыр бұдхарын қампа көк қытылым спектакл тұғынан бейік рәкшедер бітігер қайдақ үлдетін сағалабыдың тұғынан бағалысты бейік қасырында тәрі. Бұл қарын қампаны болуын Андрей Савич Красноярскайға Москваттан келінген түгер, онына роман газетаны бұланылыр. Беги пес бегущий краем мореден, де он оно все вилем баранки не бо дипломный спектаклин турорар габахаранар, де олихин вола агом бирсилла каканлас катакамат котон тахгар брагалды бидиага олоксуян кине де сценарий сурьер. Ол сурьер кемигер вола на олора дагане холвора кракуспит кемелюхен турор холвора канадиен тилвола кине хут канадиен эвем бир биде. Онтан бір саңарбат кейі бар еді. Ол кейі олағына
уга холовра кайда гөлөлөрүн билхаңар бап болом көрдүрөм бер бителитин үһе тахарам баран аллара түһөрөр. Онтон экен буһуры ярыгар боллагына жекени билер эте кимне холовра турварарын ким аньон септагын кени жекими билен турсаныр кыламна ярылга болун домнатын кыракыс каханыр уанна боллагына жараханы ханыр. Жоонна огурдук эссе ота театрга келем баран аллах бары эле таахтары ди кыллам хеллен бар арахна бар табары да жо ал да боллар боллагына үлелеммит үчүгөй байтек тахар бу коллаборати туман түһөр ди ол туманны кайда коңурок бутун септеген өр байта куйда бутанда мен кратык кемелешпеп э бу бахванна марлата туар түһөр якайнинин ди тетиди бар кемелен чөй байтек спектакль бир сананын ди бута агуан ике лака агуан ике лака ага жере Герасим Семенович багалысты э то бу салгат такна Урана готу четте тохары бу харын кампотуунан сурулунага телиннага элбак тоогонна тобу биге бидигин үлели хамсы үлә хамнаска хөтөди деп тогонна те ти магнайг би наркыр жас көлдөнөлөр тикир жас биге хаста артисттер бүтен үлелен аспыт жон мутун санаан аспыт тырын ити наха күндү онун усунун бу кепсетилер маннык киндер тустарынан бу маннык колорун ыытылары Бидди бейлергер бидди үтүгөсө баппатчандар болону ти. Оны отчотор режиссёрдор бу бейкенлер билимнен келбит улуктуругур. Олорон үлелен буманды бу жолла бу лагралар опатта. Онан де мен аны акбар бу кенлер үтүлөр анан ти. Бири эре этиге багарлар хакы театра. Олун коттон төрөн таксы бут деген билет бергенден Onda gitti içinde kadar çok var. Nara çok okulup kap olun kotlan onda nara çok spektakl bildiğin hak tiyatro. Ha ama yuhunluk kas altı mı da takılmam. Bar bu spektakl. Bu olar onda işte kadar mi altı ise altı hılara onda bu onda ururgan bu karın kampanya amangla Simon Petrovich bir yahalanı tıkara attanıldı. Simon ol amına aptarı repetisyonları Andrei Savic dedi epicheske intonatsiya diyen. Ola da olonko intonatsiya da diyen onunla üktenen hakı tiyatrın bir tühümüge oldu bar bu da onunla da gün bugün 12 hastak hakı tiyatrı olonko tiyatrı diyen oğuluk. Эптэ мактал болдун Забыл Васильевна багыстан берин санагын. Атта мен эти кратык Чыңгыз Тарикулович Айтматов кытта көсүп битин кепси. Сетени бастакы күнө быгылага кыргыз государственная филармония теркөсү болбута. Онны болдагына Чыңгыз Айтматов лоппачы Нучалы нага чөйдүк саңарар кебит чөй батык отол туган конференцияны пыта. Онтон болла интересне ден вопростар агаланбыттары, кине вопрос бердиктери. Онне биттери бу Чыңгыз Тарикуловичем боллагына эн аемнигинан нагал бах спектакль турулду бута ден. Россияга даганы, экранизацияга даганы. Ону каннык спектакли, каннык театры эн ордуксе билен бейрәбек киниден ыйып бүттара ха. Аны оқып аллағына мәннік та көйді түсті олар түсті олған бара әтті. Че әе бағалысты тұқтаман мүн бәем ханам дейбіт әхеп. Мен боллағына бұ саға театрыгар әбеске бұ итлерден қамдықтарын сөбіләті кейбіттерген мен үксін көрбітім. Сұрағын боллағына записке үйін көрбіт көрітілі әбітім. Итлерден барларыттан мияха самый чугас якутских товарищей спектакль дебите. Ити мияха жылхан бәләға дебите. Это подарок мне, подарок судьбы дебите. Ол нағалахан бейеха, он тон ордуғы чөй комплимент мияна бар хуах. Оны наға чөйдіге біте. Я, честно говоря, не ожидал, что в Якутске, в Якутском театре имени Аюнского может быть такая сильная театральная культура дебита.
мы сделали для себя открытие одного из лучших театров России, а может и мира, дебита. Вот все, микрофон. Театр Дарыкорен, Омук Тахиритан кәлбет, театр Дарыгостролу кәлбеттәрге кәлләктеріне бейгеме арас албаспытын бары туханан хорогар сахан сорогар күрюхілен кирәмі тэхін күрілтәлі ретебет. Онно ол хағана судьбой дарованные встречи ден кенегені мен бүкіні сейчаске маңын танып бұтым. Ол кинига атамин круханыбын куругой дибин. Онан ти судьбой дарованы встречи диен тылларга колбамын икки түгени этен харықын барабын. Бире бейгөзсі Москваға шепкін атынан театральный училищаға веріне хылджаммы дипломны спектакль бітін Ухуран халаячы бұд Михаил Николаевич Гладков салалтатыннан ол спектакльгі бұхачы үләлер педагог Людмила Викторовна Сукасова болан бұл күхіл көміз каретаны тұттарар бұтыға Леонид Леона бейтінен кәлін көрбіті спектакілі. Оның отчылар көттен инақаджан түс бас тойоттар халалталар бағалар білін атақ бұны еті паспресіва үнді әттіребіт бейбіт олған. Жоқ, хақабыстырын паспресіва әтін жоны. Онны көрім баран әмі оғынеру көрім бейгі бейбі ағару ербі тоғы етәкіні бейгі ұрқыттан де білер әтіп өтті ол оққан қап қалдың рус кейлес дегенгі ұялай бар болар әтті ұлыққан араман ол авторы болады. Иккіз түгілі әтерім ден, иккіз судьбойдар ованы встречі дейрім ден, тәғу ғанырдығыны бесіллі қочатағы бейгі сақа театрын түрәбі күнін алтыны өәтті күнінен түгінші тоғы сүсірбе бесіллінен ағыр соқтүр әтібіт. Оның кені алты ғансылығыр ағы ғанырдығыны бесіллі қы Москваға савременік театрға тем көстіроладық. Ол жыл күхінігер, ол жыл күхінігер второй всесоюзный фестиваль молодежных театров тентарил ұтылы бұта. Иті Тбилиси қоракқа. Бейгі онно, иті қарам қампа бұты не джеме оно тейдіп тейбіп бұты. Онно чолы құрын білін атты, әмі бір көлі ұра бұты. Ол аға нәмейді, о нюхы джамыт, мен оның дұғына ати күчуебім болды. Манна бұл Тбилисиге ұлғар тұзғы Великон Жапаридзе олырыр, оның әрия қария қыз оның қадей деймін күтікін атабын. Меға туама маңық төвер кейді дағыны тоқтатшы, мұқтатшы. Бас кейл бұл көндім. Оның қата ол аламағай жон, бағай жоннар, әбіт ол күрлісуңнар театр үліхеттеріктен бақтаға тиеміт ол Верико Анджапаридзе түліпөнің ламы дейтер ұлтан жазуынат. Онында кәлін көрбітті, онында түсідді ол оқан сығынығылы бейдбіт, ол жоттан бачаңынды бейхі арқан солуға болан үңірі бейі лотқа бұт олдекі білеген дайанғы тұрдаға дейді. Жа мақтыл болын, Фин Николаевич. Дұмыра сүйінді бағыстайын бейін сынағын үлігінірі. Бейгі театр бұты Нағал бәқсерінен қарын қампаннан дағыны, атынды спектакілдерінен союз ігінен дағыны, қырынысы тағығар дағыны арас әлбәқ фестивальдерге күттін кәлбіппіт. Амбастан ағы оныға сыллақы, Мекикаға, Сервантины дем фестивальге, амбастан бұ сақа театры омық серегер тасқа таққы бұта. Онда бейіні бар өкпетенлер өддәғін Москваға туық бұғы инструктаж бұғы береллер еті ол себескей кеміне мәні үдде ұқтақын, мәні ғаңырғы ұқтақын, оны омық тұлын өтші білбәп болан қаты мәні ғаңырар бұтты. Табылды ба деді? Өтшіларға де. Оның болдағына, онында амбастан құлыбырын омық сірігер таққан оңыр бұтығар омықтар ұйталылар. Әгі бәғат тұлының оңығытту, нұчылы оңығытту дейін. Оны бігі ұақ бәбет тұл бұтынан сақалы оңығыт дебіп бітігер наға ұлақан омықтар күрдік. Ұлақан культуралақ, ұлақан жон кәлбеттерін күрдік бігіні өре көті көссен. Ұлық ұты сүддігері жәжі бұттыра. Ол күрдік, ол кәнеттен Американнан,
Финляндияннан, Швейцарияннан, Польшанан, Германияннан. Хақайыры, хақа театры бәтін тылынан ан дойдыны кере көппіді. Онын сақа тылы барақсан, үйіне сайды тұру аден олық беге әрені бет. Үйде сақа тылынан ебеккеділі мұманда әбен әтекпіннанды. Бұл қылуыры қарған қампа көк күтілім болығына. Андрей Савич білі сценарийін оңыр бұтын кенеттен хамай-хамай оттын білі сақалы ғұрый бұк кейді болады. Кенені бұй қайдақты ханан астық бұтына табылылар. Иннокентиев Сентеевич Дмитрия бұтық эпический олық сақалы. О, мен негес олық кейіз о бұ саңара туралыра, дайсимен саңара туралыра, күрғыбайын аптардар бұт саңаралыра. Топы кейіз өрін ұны ерін көрді. Сәп жетік мәні, бір елі әқтірме еқі мақтал болуын, білген бігі кепсе тебетін салғы ғықпыт, күндік әлі әлі бігіні ғытты білгі болыр ғытты ғанғыла бұт, тапталақ артыстыры жабы көй қықранның көрі ғыт, астана ғыт, онына білген реклама тақты бұт. Күнді көретшілер, бұлатын Аюнуске атының Саха академическая театрын артыстыра бүгін өлжетті ұлдар. Бұл бірге олық өрәмет Москваға өйелән әқтәрім, олық чүгас жүйегем, онында бұл олық мен аянныр бөлігім қалай әтшіті бүгін өлжетті ұлдар. Ол күрдік Дмитриевич Михайлов Саха республикатын өтуелі қарттыға. Надежда Петровна Ушницкая, Сахар Республикатын Үтуэлі Қартыға. Петр Николаевич Басынаев, Россия, Уна Сахар Республикатын Үтуэлі Қартыға. Маргарита Михайловна Борисова, Сахар Республикатын Үтуэлі Қартыға. Иннокентий Егорович Луковцев, СССР Государственный Беременетин Лауреаты, Сахар Республикатын Үтуэлі Қартыға. Үтуэлі Қартыға болды. Я Дмитрий, ты не едешь на сагалды быть, ты не пахалиста. Беги, я жолдах калю не бити, ага, уроку артиста лгать ты. И было не ти, а кого мне сулака, битерен келер бити гер буа, я хан лага, ты битерен кель би курдука на набут, он туп пару была бу, кенди бити кайян кор дак бутно, оту пьесул, а хак субут. Ну, ну, а хак субут. Ага, ол ту кару была на том беги, эльба артиста лгать би гюле лен, хорохтар би, ту бутугар хуахтар. Ол курдук мені ті Николай Петрович Попов туғына нақтан арықым барауын. Кені болданы Нүрбаттан төріттәқ Сақа Республикатын өтуәлі артыға. Кені жүрдәқ, жәбәләқ, бәтәйіс, кірбәқ, манны күрдік жәбә сәбәрәләқ кейті болды. Ол болданы туақ бәті жәбәлінен тақсар, онны болданы Фредтен ұттағыды. Олы да болданы Фредтен ұта әлбәқ спектакілге күтті бұта қолы бұра болданы дойдоғыты дұрығынап Николай Генгану. Ол Фредін ұйтар, бұқай дейір, оны ам дейір, оны бестар баңын дейір, мантан иккені көңірәт тақына қас болары дейір, оны үстеуірер әпте. Аджа қайда қойда ғыт, оны болланы батығынныр әрден құрыл жәбәлер. Оны бұл бігі болланы өркемінге дұлы еті, керген кәпсәті дейінгі Google кенігер, оны үджі бұт, оны болланы отчаларға кім Валерий Мөкіменіп спектакілігер, кім Құған кейі қаппарып, онтан датыттар деңге. Оңнан тұрады дақпыт олынны болланы, кім Анна Ванымына Кузьмина туғынан менімі яқтан арықпын барауын. Бұл Россия, оны Ақыр Республикатын төлі артыс кәта, күл көміз маска қағай кәта. Кенені болланы, онына мен сенін оңнығын. Отчаларға әдір болланы. Оны әбі әдейбін. Онтан ұлата болланы, бұл театр егер күрік, бұл олықпар дағаны күрік, әбі әдейін аттығын. Оның болланы, бұл жонларым дағаны үтмейген үтіктенлер күрік, әбі әдейіндер болады. Оның болланы, бұл Анна Ванымына Кузьмина, ол Куған кейі қаппарап дейін. Оның 12 та үйреті біті. Асырда күніс кейі, асырда күніс кейі, 2 спектакль маңық ұбұрытшы болан қалды. Оның болы Анна Ванымына. Бәрі бұл қағы саға ұмыта тәйті. Бәп айтық, бұл қойқанғыдылы күрік, бұл ағуан сағағар ене тәрета күрік, мейін біргәдіғдігер жабарың күрік маңны қайық қайынген. Сәріпте мақтал болдың деп бетірігі. Надежда Петровна, бағалысты. Кәлбіп бітер ағуан бесіллақы. Матрена Васильевна, Мартин Дмитриевич, Слепцовтар, Афанасий Прокопьевич Петров, Ирина Михайловна, Максимова, Гаврилич Барыкюскова, Юлия Хиджаллар.
Onu kelbi bütün kıtta bu diyeme bir hikini ce ince barallar gastrolu kinder vechir diyenge ühün rağnyullar. Dudarif kinder onu diyeme bir hikini uatta tutaççı. Bu te tok par ületim bütününü kar ületim bartın beyi bit onlar etibit onu nahacı da sıhan nahallar ete. Ondan Maturina Vasilyevna ara yübileye bolla. Onu lüxüme abartı bit. Bir yaraz diyor Katerina neyin bartı bit. Ondan diye Kaç diye bir deriye bine bir tane diye bros taptı o sput kelim süren kalender bana kıl doroşka denil denil. Ahan da kıl doroşka da onda da kahmet otut diyorsunuz kahmelik ben onu kıl doroşka diye ona nüktenem bir toka kiri bir onu o stol belem ol hanı diye sürde cihne nırakım bak kimler bul butter gönen baran canlar nırtık o hanı artistlerin tuk bastılar. Ebitete Антон эти ким нәкытта Александра Дмитриевна, ны Аксинья Кирилловна, ны Анна Ивановна, Татьяна Ивановна брос тәлбәх спектакльләргә киндер ха о хагына җене нәзәр багайлары бит билеһна такы билген састарыны свой возраст дип күрдек. Ха, онны боллар нәхәлбәх спектакльләр гөлеле җыллар әтәче бу койканга дилә киндер кыттә нар нар өр багай бир гөлеле әти бит. Ондан биге холор ары едер хогы сәддәх битне багалай мәхәлес фамин. Dördün de takı hılırlı da etağı diye. Bunları küs külülü hecirdi. Niğden bolar bile tuak payetişiske beçir boğutu noğru. Suriyatçılar boğutu, payetler boğutu. Hodur bolu bu übile, hodur bolu bu brahendi. Oğum boğutun yürete ağın, hasım bolar gı bugün hayan dağını yürete ağın. Anna, gene yerdi bitirin ayıqa. Maktal bolu, Petr Nikolaevich. Son teatrga kaham mağara, kanna mağara boğların kurduk. Utumdan, ucvardan. Ülelih hidrat ister elbaktar. Okuduk, min aktif kumbağarımın kolu var, ağam bastan kalib itiger. Maturiyonu Vasilyevna, Mart Dimitriyevi Selip Septer diyen, Anna Ivanovna Kuzmina, Mikhail Nikolaevich, Gogolev diyen, bu kergenliler, manna teatr üyelerin anan, ülelevit artistler bolla gadi. Okuduk, diyenek, bitiren kalib itiger bu kolu var, Elizabeth'a ngemiye, bu Fyodor Patapov, Kuyuhatörü pütlere var, teyakı ülelevi cunlar. Minimi beyim, kergen mine maturyonalıyın teatrga, emiye bütere, bilgi üyörenen büten kelem bedim teatrga. Ola putna nabıp put okuddu, kini yetemiye, agatemiye, siyepkini bütür büt attı isterete. Onun teatrga hem bir bunduk, utumda, hem bir bundağını var. Ondan beyge ol, dolluak bu kolu var, bir gölüli anardı mı bir gölüli bulanlar hürdağın ve evetetten öyühen ubahan bu teatr gölüli hicce bu soruqtur. Komo yığın tohruqtur bu tur vaxta bulda bileyim. Tuğunnatın ve bir yaktan ahömete min ambastan teatr gökeler ber bağlaya prasimap diyenen hürdağ, köftüldağ, yürbük köpüt, baratın hatı onurar. Artist köstön bir has miyinde bu bulçut kişi kim bari diyen Doğulan emiye kalan en bul turu hügün bul tohum barar hügün diyen. Emiye kininin gittel bakta ayıl kağaltı sıpıtım. Üle verdi anıtı bir gül ele yapın onunla. Kinitten minel dağı ılbıtım. Kola vur kini ayıl kağa hıdden mene o bul turu hıdder diyen o bada hıdden ere huruyar. Bir yaka uksanan artista gönlü gel dağı bit. Simon da Petrovich buldun kim de var. Enne tuğara ayıl kağa hıdden bara baratın ayağı hıdcallar, onları hıdcallar. Onun anıttan bu Teatrga utumdan onu Jordan ülelehen diyen demeye bir yaka silis mutuk o üne hayda turdun diyen bağahana da. O ne haçı gey, Petr Nikolaevich. Gide mi geyte bağırsta. Bu artistler bu dikkat altıhan, ülelehen, gastrolan kelbit hıcı bıt jollahpın. Uruttanı, bu yıldanı, deryebinağa teatr kellağını, naha sergaksiyi, yürü, kötüyü boğlar, bəti bırakıncı kurduk boğlar. Artıstar qaydaq optobustan tüstüler dağını, o, lahar sürgüçü, bətinen kelbet, Saysarı, Aksine Adamova, Nurguhun, Irina Maksimova den nəhlek bütünü surağınan tuğlan qalır, onda kiyahı da kulup. Sergaksiyi bəğe boğlar. Sergaksiyi bəğe ota kiyahı. Kulüp kaydırını görüyoruz çünküler. Artistka hama yolu ol bulu görüyoruz çünküler. Onunla oğur rükkü kemge, kasir büt, horoq kemge, görüyoruz çünkülerden kuota sahaja bir emeleri mi bar eti. Ol kuddük elbek görüyoruz çünküler bu olara. Bu gastrolga hıcan, ikki büha kulubra rükkü gastrol ettiqa, tugu gınalları hıcan, jondan naha italaçılar. Жегінен бұй күйгі әр жүн өтті спордынан, бұлтынан жарықтан ашы, онтын
артыскалар, бертеке хайкалар, истенен, баян, бөгөбөлатчылар, ол традицияны биге тутухан билеген, хатырды хатабаттын бары баябыт, дигебит, негенен гастролна сергектик барар биге. Онтын эдер хэджан амбастан сөк бүтүм, сөй бүтүм гастрол береметигер, икүйту харартысты рэджер бөгөбөлатчылар эдер. Бирими тартыс лоханды кырыйданы мен на паникалыр итим. Бахай бүгін спектакль бүп бол, бап бол, баджақа еде ханды бүн. Хуақ спектакль болар. Эсол хама еде бі тартыс бүт, жа бүгі хуян туран, кенері күстәктік, кенері спектакль ағалан үлерер. Жа ол күрдік сына әмтир, артыстыр әмтир, абылыр күстәк. Онтын бұ білеген беге аға хаста артыстыр бұтыттан әлбәқі өрін әбейд, кенлер ұрылығыр қайдақ керелерін, театрға қайдақ сығын нағаларын, көрәчілері ұбастырларын өрін әбейд, артыс өетін тұқары өрін әр дейлер. Онын беге білеген даған өсі қолыр бұт, беге өрін әбейд. Жамақты болдым. Рәкенте. Кардак көтерілуін ябытым, онытын ба Андрей Савич көтім мақталы мұңыра хуақ. Онытын бұ бәм ұчыталар бұн көтірі, Симон Петрович көтірі, онытын Ефим Николаев көтірі тәңгі керемет бәбі бұ оғылар ме. Бәға әң ұсты дегенлер келемет спектаклін ябы қатарын аға керақ сәбілдәк. Онытын ханаға өй дүрім ден Симон Петрович бұ спектаклдер Онна икки түгөр икки жагы бу спектакль булган тугар олору бут. Онна Симон Петрович бу Карын кампа арган орулун оңурган. Кайдар эти спектакль индине хагылынын индине улук чумпуран ийен улук бейдер исихер кийран калырды. Симон Петрович оттон бутта хылжыргар кайдар эти бейде тардылатар келага кийдете. Онна улуга. Оттон сынага тагысты да улук токтон улук мундулан калды. Оттон мен Карын кампага бактык көрөрдүм кийин онда. Оттон ити мана доктургар Олог қарау майар дегенде, жекте олог, қарау умаян олог, әтен тыынан кирен бардаған кеге қайтара ағылдан. Бұл маңды бұл тыйдарда олардың қайтара жекте баға болан қорғор, баяған қайтара ойда қайтара бұға батым де құддық, хана алар мекелер құдды болалар деп. Онан тұн кәндекем, әтен кәндеке де болтын, ойынызкайы да ойынырығар, әтенне әйтіян, құтуян, аңыран, еңгерен кирен бардағына қайтара кеге, нағалынар дуына, наға жәбәлі ағады. Бірі мәтіп көні кәпсәрі. Бұ Андрей Савич ұтын мұнақты бұт, бары театр барды көлір ұлттық бұтына. Қай, тұқұйды көт, дедіған Симон Петрович ұлдарынан. Андрей Савич, мен әйге тұқұйды бірі мәтір ұлы хатан тұқұйды ап қолаңа бұт. Дейін бәрген, бәрген әтейті білігін дағаны бұ бейіға коллективка бар. Симон Петрович оғылыра үтчаттарытын білін кенінде меутымнан Сардани Симоновна сүрді әжеті театрға құдығынек бұғытын үлі қамның ғыджар, Уола Петя меттан Айар үлін үлілдер, Кәргенегер ұттын Едвига Николаевнаға меттан барға мақталпытын тередепін бары бұ бейге. Күтөте, Нәкентілген Тимшіда Кайаров Сағыр Республикадың Нұрудың әртіға театрға түмін үлі қамның ғыджар. Бұ театр ұттын тұмыз артықстыры болар, тұмыз артығы болар. Бұты династия бұғытынан да, оны Симон Петрович ағыта өрі аттан тұрар, кіне аттан тұн оққой осқолата жүрді жүрдің Симон Петрович ағытынан үшіген еттер. Жа, мақтау болым, істің кәпсәңге түйін. Оны бұл түгенінен тұханнан көй қықырадының өй беге бұл қырғыттыр бір үлімірден қолыры бұд. Мария Ивановна Варламоваға бұл көй қықырадының өй әғірдебетін тердебет, әтенген Күнді күрәтшілер кәл олар сәрге ең беріне көрі олағуд, түрдісті хүмәкпетігер білсе бет. Петр Тимофеевич Макаров Саха театрын директорын сұлбұй әтчеті, Саха Республикатың культуратың тұйгына. Руслан Игоревич Тараховскай Саха Республикатың культуратың үтелек дейтелі культура тұйгына, Бұлатын ұйынысқай атынан Саха Академическа театрын главный режиссера. Т
Тамара Александровна Обутова сахаш бүгетин культуратын тойгуна кийне уна драма артыха. Дмитрий Татаринов сахаш бүгетин культуратын тойгуна уна Вячеслав Лавернов кийне уна драма артыха. Бүгүн бизге каял жүрүлөр. Жабаста Тантуран Петр Тимофеевичтен жабу Шепкиндер тустарынан хакыра чүдөр бүтүгөр санатыяка уна боллан гастрол үлөтүн интуна баалыста. То бу көргүт бая бергүт бу бүгүн студияга би театр бут агастаг ортастаг дар көлөн артисттер келген роллор анын театрга бирөкөт 5 көлөн билен ати шепкен үлүйлөр басты көлөн бен 5 сылака бирөн кел биттер 16 16 аллака 10 17 400 сылака 15 сылака 10 кетинче келлака аны жат театр сылына ана менен быйыл эми биге театр бутыр олор келендер 60 көлөнө 60 көлөн шепкендер үйүнө бардылар. Сүйбөс ол үйүнө барды. Деп оголор келендер үйүнө бирден келендер бу республика театрдыргар улаган театрдыргар ме биле билдестен бу театр бу сайдырын тугар культура бу сайдырын тугар ме эдетти эрчимнак санандан келендер үлек театр кам сыйк тактыр. Аха. Гастрол тугунан кырдык актан сананылар эполлакка гастролготтан эти беге эдердер оңор бодок айбадак жайлап эти театрга Урдур кваттан былыр былыр гаттан келбит үгес болар хепте анын булагына каятар даганы болор жондор билеген бу хаңа жыл кендиттен февраль болду даганы чемодандан кумунан керем бар ятты кадыр биле артист ке каятар даганы сас күн ота ухата сылыйды даганы кайдара бир айылга таккан деремине салгына биле тергелди кендиттен Кайдар таксам гастролга жоң хергага көчтөн багарар ол гана мен самый чүй көрөчү бу бу жондор бу кабар билерлер самый чүй көрөчү бие катты көрөчү деп болот. Алтта. Олар бирге мандык оңнолор болотлар. Бу саңардыкка хаңарылар, сойдукка соялар, күллакка күлөлөр. Ол теңге бу бир театр гүддүк оңнолор болот. Анан бул беге тө жондор шүрдөгөн жен мактанабыт. Театр келди да шүрдөгөн бияга келелер. Ондан кайтар дагана театр быт касылайы үз бригадынын арасын гастролга айындыр. Быйыл эме барабы? Бийни баалышты күйтүп кие. Же Руслан Игоревич баалыштын бен санагын эме көлөчүлөр кер. Үндейин. Ото Саха театры дирин үгөстө үгөстөрдө слиста мутуктак театр болор. Беги театр бутгар хетте хурыячыбыт үйөнүк тураллар. Кылкымыз бу кванна хурулдар окурдук өксүкүлө өксөй булатын оюнускай күлүн неустроев Иван Гоголев хидигурдук сорно боллон аны колор бу быйыл боллагана Иван Гоголев аны Федот Потапов тоо анастыра аны боллагана бу биги бели тех тахбит декадон рух тахбит бу аксын нигер окурдук бу Федот Потапов турур бут ехире спектакле аны Нара Гок спектакле көстөк тагдыгын дархан. Онны бу Зоя Петровна келген оюр төлкө спектакле болукта. Эти курдук буллагына үгөстөр бит алганан бара туралар беги беги театр бут Сүдүлхан жондорун куруп актан ханан белетен ахабыт. Ол курдук беги бу Хакабыт театр гөр буллагына ытык агаста ытык артисттер бутыгар колобур спектакльдери анан турур ачыбыт окурдук бу Анна Ивановнага Татьяна Муреевага Мария Ивановна Варламовага Зоя Петровнага хенник ана менен спектакльдер турбуттара эти колобур Федот Потаповко онун эттекка бу хотурутагата абагага баран келбиттик кини дойдутугар аммалар кинеханан бээлерин эти Федот Потапов атынан культура жетигер уханмандык иштенди оңорбуттар эти онун Хака театры историята барыта бар эти Онна абагага боллагана народный театрдар күрөктөрү болбут оскуула колору кени онно ханан күнүң үтүй ол оскуула колору метрлин курдук ити умхаткы болтурур сине петиция деген эти айымнины оннагор бартын турурбуттар онна кини атын аты көр үгөйелдер куруук акталлар ханылдар ол Федот Потапов эп жамактал болдун тамара баалыстен бен санагын кийине туунан этекке магараган же Саха театрын артыстыра российский кинага кыттын ылбыттыра ыраатта аны билген москвалар же тухтилдер саха театрын артыстарын вы очень востребованный день эп тоодетерген мына калангортокко жанркарасирттен арты репертуардарын каян билем
подстроиться под репертуар дем барга. А репертуар кон кораллар, он набли кине тогар бэлэргэр гранналалар артыгэ. Он боллагана итне курдук, хол расстояние то улахам багай баттаджи, сахайра вонна Москва дем курдук. Оно диэбэкке кинер бонна артыстарын граннар, российская кине аджа усталлар агай. Ану боллагана бо Михаил Просимап кинете Оскар тогар кирэрэнчер. Номинацияга бли тух курдук. Да. Хэп, оно анатакка беги саха театр нэгэ галвукка чугаты бут. Кара-карала. Ану боллагана театр кэллэккэнэ бли Москва театрэгэр спектакль кэрэкэддэккэнэ бли театр начинается с вешалки Тильдарджевна. Ой, девочки, а вы откуда, Индилер? Мы из Якутии. Это же легендарный Саха-театр. Там же у вас такой спектакль, желанный берег мой один. Альчахайн бляллер. Альчахайн сагаллер. Она тух паутан таллер. Передайте своим пламенный привет. То есть настолько они информированы, беги театр бутугнан. Хандаракихи кен туттар. Она бле саха театр тахтабын де такна аджахайын сеңэрэлле. Аха, сеп жамактал болдум. Дмитрий Бахалыстен бен сонагын жере. Үтөкө хеннен, үтө хасырдан. Бу тамара бетин курдук. Саха театра онда кийне. Күстәк дигендер. Дәбер, кекле хатралар. Ол курдук, мен этефим барыбын, улакан үлә таккары турар. Тыгындар ханде. Ол буллаганда биле эми олунна сага театрын күйе сабыдылам күстәх. Аны таганда бу сага театрын артистлары, бәйләре кине сталлар, олар Леопартнягин, Накенти Лукапса, Рома Дарапыя. Ол курдук агая халлагата кебәй буга, Тимофей Егорович Сметанин сүз сагар кине кастауды. Ол кине хатыры таккыга солдат сүрәге ди. Сердце солдата ди. Оны би ниһе туан 5 елгар тарих. Ол кине режиссёры Руслан Тарховский. Бу кине таккарыгар би яка чөдү күш биле этеллер ди. Театр театр начинается с актёр ди, лев это вешалки ди лер. Би яка наоборот. Бу би беш көлөнө бу ага көлөнөлөр бит ток бар этеллерин кепсиллерин бабытыгар каты хилле бут флешка курду уктан ябит. Олеген бихи театрдах боламыт артистар бутив. Ага, жа мақтал болдым. Жараслава, эдер кихи бен сынан күрячудерге тетіре жере. Қанды құлелі қамсы хиджаған? Туып үлі бара тұрары дир болаққа білеген. Бо ағаяқ күнінен улаған премьера болары тұрар. Онна оны тағынан тұн бо хамай күйтілік бара ғанды пүтчуғаған әрерінен бігеге. Бігеге театр бұд эдер көлені артистары үксі бүт. Аңа жылағы шоу, мюзикл бұдығар үләлі қамнана күспетін оқпытын бартын онына ұғыр ажы. Жә, үтік маңы елдеттер, еқа бір идәлі әқтер бір ұлық істіңнік мақтына бұн. Наға чүгі кепсеті болы, күрәчудер біт тағын үддеғым настымыт, дұғы бұт болық тақтыр. Білігін жә, аспыт кем ақтылғана. Бұлатын ойыныскай атынан Саха академическа театрын артыстарын толыру тұғар сұрды қомуында денірген істек бет, бүгінгі бері бітін түмікті бет, әтәңгері болың аныңызғы ферға көрсек қадері. Сұрды қомуына сияның бұлларын, сияналақ өріқ тұрды. Салалан саядан эстен. Эйчайны өмет ятыр соло достым. Эйнәрі өрәттен. Қатадайдан қабдақ олағы. Қамылан қаядан көтті. Солон остом, эгер, эрэ,
да ден ырыны артистлар кепсилеринен эхиха эмесрда тыкпын багарабын бу марк Марк Слепцовтах, Марк Дмитриевич Слепцовтах. Бы уйрдактерине ыллыр ырылыр бит, онны болан гастролттан, гон гастролттан келеннер корат, жокускай корат отын көрдактерине. Бу ырыны тардан кебиһере биттер. Онын боллагына биһиге үгес быһытынан бу ырыны курук, ыллы тоя хаджабыт, Ефим Николаевич, онны бу уйрда чите, Иннокентий Луковцев курук запевалалыйлар. Жол курдук, бүгүн биһиге Негатив бирге боллубут. Тапталлах артистлардын көрбүктүгер эхиха мактал боллун, бигенгетти бирге болун. Кас өрөбүлөксөн биги агасы фирге таксыякпыт, аныгыскы фирге көрсүк кадери.